Úlfhildur Úlfsson hér með desemberlesur fyrir Bóman 21. Kæri Bómaður, vertu velkominn. Nú og aðrir sem eru mögulega að skoða umfram sólarmerkið sitt, fæðingarmerkið. Nokkur praktísk atriði. Ég vinn í flæði og það eru vissir hlutir sem eru svolítið sveigjanlegar, svona eins og nákvæmar tímasetningar, aldur, kyn, náið sambönd, sem ekki vera að einbeita okkur of mikið af smáatriðunum. Ef að meirihlutinn á leiðsögninni nær til þín, það þetta þá smáatriðunum innan skynsamlegra marka og taktu leiðsögnina til því. Nú ef að þú tengir ekki við þennan lestur, það er að segja fæðingarmerkið þitt, sólarmerkið þitt, þá mæli ég með því að skoða önnur merki, sérstaklega þá tunglið í stjörnukortinu þínu og rísandamerkið eða jafnvel merki sem kemur oft fyrir í stjörnukortinu þínu. En við skulum dæma okkur í þetta. Bómaður. Byrjum á því að fá að sjá hvaða bóman ég er að lesa fyrir nokkur spilkar. Við skulum fá áskoranir og uppákomur fyrir Bóman í desember. Við fáum leiðsögn fyrir Bóman í desember. Einmitt. Sko, og þessi fannst mér vera svona óþarfi. Og við skulum fá, ok, þetta átti greinilega komið. Skulum fá niðurstöðu fyrir Bóman. Og það sem er Bómanum hulið, en hann hefði gott að fá smá innsýn inn í hulið að fara á botninn í stokkinu. Ok. Bómaður sem ég er að lesa fyrir. Kæri Bómaður, þú virðist vera svolítið flöktandi á milli þess að, sko, mér finnst þú vera mjög dreymin þessa dagana, en svona pínu flöktandi á milli það sem er að gerast í núinu og það sem þú ert að einblína á að þú viljir að gerist í framtíðinni. Það er vottið að kvíða í þér, mögulega ofhugsun, mikið í boði, þið langar til að gera margt og þú ert að gera mjög margt, en mér finnst þú ekki vera að njóta í núinu. Þú ert svo upptekin af því að allt sem þú ert að gera í dag hafi tilgang fyrir framtíðina þína. Þú ert að byggja upp einhvers konar lager eða ferilskrá, en mér finnst þú vera að gleyma þess að njóta. Og það gerist stundum ef við tökum of mörg verkefni á okkur að jafnvel þá að þau séu skemmtileg, ef þau eru of mörg þá náum við ekki að njóta þeirra. Og það er svolítið það sem mér finnst vera að gerast hjá þér núna. Og eins og ég segi, það vottar fyrir streitu og mjög óheilbrigði streitu, bara svona komin smá sviðalegt finnst mér. Og þið farið að taka á og þú ert svolítið að gleyma sjálfu þér. Mér finnst eins og þú þurfir að taka þér smá pásu og líta aðeins inn á við. Og einmitt muna eftir sjálfum þér. Eða sjálfur þér, muna að njóta. Þegar mér finnst þú vera að gleyma því. Bara eins skemmtilega verkefnin eru og eins mikið þetta er alltaf eitthvað sem þið langar til að gera og þú brennur fyrir, þá er það bara staðreynd að við höfum bara x mikinn tíma í dagskrána okkar
Og þegar við erum farin að fylla þannig út í dagskránni okkar að við náum ekki að njóta þess sem við erum að gera, þá það er svo margt sem að skolast í burtu. Þannig að þetta er eitthvað sem þú þarf að tékka hjá sjálfur þér. Núna í desember þá finn ég að þú ert að keyra áfram af þessum ofboðslega krafti sem þú hefur og einmitt rosaleg ástríða og þú gefur þig eitthvað eins og allan í það sem þú gerir og meira þess að ferðu í það svolítið varnarlaus. Bara þú treystir í nægilega að láta þetta ganga upp einhvern veginn. Þú veist líka, þú ert í rosalegri vissu þína getu hvað varðar öll þessi verkefni. Þannig að það vantar ekki, þú veist alveg að þú getur þetta. Þú hefur alveg sjálfsöryggið í þetta. Þú hefur fulla trú á sjálfum þér til þess að takast á við öll þessi verkefni. En hins vegar þá er verið að minna þig á, hlustaðu á þig. Hlustaðu á innsæið þitt, hlustaðu á líkamann, hlustaðu á hjartað þitt. Þegar núna ertu svolítið mikið að nota ástríðunarvopni sem er mjög gott, af því að hvað erum við án ástríðu, en þú ert að keyra svolítið mikið á hugaraflinu. En það er magatilfinningin og hjartatilfinningin sem er að biðja þig að hlusta aðeins á sig og muna að njóta og skoða aðeins hverjar þínar þarfir eru. Þetta verður svolítið mikil áskorun fyrir þig núna í desember að mögulega ferð að finna fyrir að ástríðan og hugurinn ekki nóg fyrir þig. Og mögulega einmitt líkaminn þinn, innsæið þitt, magatilfinningin að koma þannig sterkt inn að þú upplifir það eins og að sé verið að halda aftur að þér. En hins vegar þá þetta það að það er verið að biðja að hlusta og hlúa sjálfum þér. Þú getur allt sem þú ætlaðir, það er ekki spurning. En hins vegar þá þarftu að muna að njóta. Til þess fórstu nú í þetta til að byrja með. Og leiðsögnin mín, kæri bómaður, að það er mikil pressa á þér og þú þarft, eins og ég sagði, að leita svolítið innan við að hlusta á innsæði. Og í fyrsta lagi þá þarftu að muna að setja þig fremst í forgangsröðina núna. Það er svolítið hérna að þú ert búin að taka kannski á þig svolítið annara og þessi pressa sem er búin að vera á þér, hún er orðin mikil og þú finnur það. En á sama tíma þá, ég verð bara að segja þetta eins og akkur núna þá finnst mér eins og þú sért svolítið svona mótþróa þrjósku með það að viðurkenna að þetta sé kannski orðið aðeins svo mikið fyrir þig. Og þegar þú finnur að þetta er kannski orðið of mikið, að hjartslátturinn er kannski orðin óþarflega hár og svefninn stuttur og allt það, og það er komin svolítið sviðalykt og mikil kvíða og streita, að þá er eins og að þú bara takir fyrir eyrun og bindir fyrir augun og látir eins og takir ekki eftir því. Og heldur alltaf áfram bara svolítið á þrjóskunni, en það dugir skammt. Og þannig ertu, mér finnst eins og þannig sértu þegar þú gerir þetta, þegar þú lokar svona augunum gagnvart þessu, og þú gerir það út frá þessari ástríðu og námsvísi og forvinni og passjóni sem þú hefur fyrir því sem þú ert að gera, en þú ert að gleyma hjartanu þínu, þú ert að gleyma grunninu þínum. Þú ert ekki alveg að hlusta á hjartað þitt, hvað þetta varðar. Og þú ert að vissu leyti líka að hlífa hjartanu þínu við sársaukanum sem fylgir því að þurfa að segja ég get ekki allt, ég get ekki meir. Það er erfið tilfinning að finna þetta,
og mér finnst eins og þú sérst að ýta henni frá og bælir hana niður. En hins vegar það að viðurkenna fyrst og fremst fyrir sjálfan sér að maður sé kominn í þrot, það er mjög huglægt, það er mjög erfitt og það þarf stóra mannesku til þess að átta sig á því og játa þetta fyrir sér. Það er svolítið það sem að mér sýnir stefna í hjá þér, en þetta er eitthvað sem þú ert að loka augunum þínu fyrir. Og það er verið svolítið að minna þig á að heyrðu. Þú þarft að opna augun, þú þarft að hlusta á sjálfa þig. Niðurstaðan af þessu samt engu að síður að það verður mikill léttir og verður svona eins og að hnötturinn sé tekinn af herðunum ára. Það er svolítið þannig núna að búið að vera svolítið heimurinn á herðum mér. Þannig að það fylgir svo rosalega mikill léttir og nýtt þrek til þess að fara inn í nýja hringrás, ný verkefni. Og þessu mun fylgja lærdómurinn mikinn innri styrk og að læra hvernig maður heldur frekar jafnvægi þegar það er svona mikið að gera. Þannig að ef þú ferð að núna opna augun fyrir því að mögulega sért að gera of mikið, mögulega þurfa að skera aðeins við því og mögulega sért að komin eða verða komin í þrot, að þú munt styrkjast til muna við það. Og mögulega það sem þú veist ekki að miklu hluta þá þetta það að þú ert að taka á þig annarra manna ábyrgð og það eru einstaklingar í kringu sem ekki endilega viljandi en eru búin að setja á þig svolítið óraunhæfar kröfur og eru farin að ætlast til of mikils af þér. Og já, það er eðlilegt að óttast það að þegar þú ferð að reyna að minnka það og ferð að setja heilbrigðari mörk að þá verði erfiðleikar í samskiptum. Það er ekki hjá þig komist og það er erfitt. En þetta er hluti af því að þroskast og eflast og þú hefur alveg þroskan til þess að fara í þetta, að setja þér heilbrigðari mörk í samskiptum og sérstaklega hvað verður þetta að taka annarra manna dót á sig, sko. En þetta er eitthvað sem þú þarft svolítið að jafna út og þú þarft alveg virkilega að passa þig á bæði þetta að ekki láta annarra manna álit skipta þig máli. Þannig að þegar að kemur að því að einhverjir fari fíla og þegar þú fari að hlúa betur að sjálfri þér, þegar þú einmitt ferð að setja heilbrigðari mörk og ferð að segja nei, ég ætla ekki að gera þetta fyrir þig, ég þarf að hugsa mig. Það er eitthvað sem verða fúlir. En það er bara partur af prógrammet og það er ekki persónulegt. Ekki gleyma því. Það er ekki persónulegt. Og ekki taka það nærri þér. En við skulum fá dýpt inn í þetta. Við skulum fá hér Tarot of Dreams. Okay. Já. Svo rifjum maður þessu upp. Bómaður sem ég er að tala við. Það er að fara votta fyrir streitu og kvíða. Það er mikið að gera, mikið í gangi og þú ert að vinna að merkilegum markmiðum sem að þú sér fram á að muni lita svolítið framtíðina þína. Þú ert að horfa langt fram á við en nú er verið að minna þig á að líta inn á við, einbeita þér að núinu
af því að það vantar svolítið á sér að njóta hlutina sem þú ert að gera. Það vantar ekki, þú ert alltaf eitthvað svo tilbúin í slaginn. Þú ert þannig manneskja, þú bara ert alltaf tilbúin í slaginn. En núna þarftu að einbeita að nota þá orku fyrir sjálfa þig. Að taka sjálfa þig fyrir sem eitt af þessu verkefni sem þú ert búin að vera hér að vinna í og vera tilbúin í slaginn fyrir þig. Fyrir bara þessa leysun sem ég er búin að segja þér. Að taka því sem projekti eins og allt því sem þú gera. Vera tilbúin í slaginn og leita inn á við og fara inn í núið. Þú ert með ástríðuna og hugaraflið þitt á vopni en það er verið að segja þér að líta inn á við og hlusta inn á við, hlusta á þig. Og þetta mun ögra þér mjög mikið núna í desember og mun finna svolítið fyrir því að ástríðan og hugaraflið þitt er ekki alveg nóg til þess að gera allt sem þú vilt gera. Og þetta verður þessi sjálfsást og þessi sjálfsvinna sem að þú ert að fara inn í bara strax núna í desember. Þetta er áskorun. Þetta er meira þess að bara svona mikil áskorun fyrir þig af því að þú ert sennilegast ekkert rosalega vön eða vanur að setja sjálfa þig í fyrsta sæti. En það að vera ýta þér út í það núna sem er mjög gott. Því fylgir ofboðslegur vöxtur, ofboðslegur þroski, þetta er dýrmæt gjöf sem er verið að færa þér en þetta er áskorun og þetta mun fara í skap hjá þér. Ég finn það bara leið. Þú verður mjög frústreraður á tímum út af þessu. Það sé verið að neyða þig til þess að hugsa þig. Það getur verið óþolandi, ég veit. En hins vegar þá er pressa og þú ert svolítið búin að loka þig af gagnvart því, þú heldur ykkur alltaf bara ótröð áfram þrátt fyrir og þú gerir það bæði út frá passioninu en jafnframt út frá því að tímaðilega ekki að þetta er ákveðin ótti að upplifa hjartasorg, ástarsorg gagnvart sjálfum sér og þurfa að viðurkenna, ég kannski get þetta ekki algjörlega allt einn. Af því að þú aftur kemur, þú ert svo mikið þessi tilbúin í slaginn manneskja. Alveg rosalega. En hins vegar þá þú getur ekki tekið alltaf allt á þrjóskunni, Þú getur ekki farið alltaf allt á hnefanum. Og verður að fara að hlusta hjartað þitt og hlúa að tilfinningunum þínum. Þú notar hausinn svo ofboðslega mikið og það er miklu gert til þess að hlúa tilfinningunum þínum af því að tilfinningar þínar er eitthvað sem þú átt oft bara mjög erfitt með. Bara eins og við mörg. En núna er verið svolítið að ýta þér út í það að nú verður að fara að beita hugarorkunni eitthvað annað og þú verður að fara að hlúa að tilfinningalega hliðinni og lífinu þínu. Þú verður að fara að létta aðeins á því og taka brynjuna utan af hjartanu þínu. Niðurstaðan þessu við vorum að tala það að þú yrðir svo miklu léttari á þér, miklu minni pressa. Þetta verður nýtt upphaf fyrir þig og mjög nýfenginn styrkur, nýfengið þrek og þú verður allir miklu svona jafnar og sterkar í því sem þú gerir og þú nærða að vinna hlutina út frá meira jafnvægi, bæði þá huglægum og tilfinningalegum styrk. Og þú finnur aftur að þú færð þrek fyrir komandi áskoranir í nautn. Ég fæ svona tilfinning, þú ert til, þú ert að vera komin í svona svolítið þrot. Að það er svona eins og að fá að skipta batteri
endurnýja orkuna þína og fyrir vikið þá verðurðu eina ferðina enn algjörlega til í slaginn, til í áskorunina, en þú nærð að njóta þess. Þú nærð að njóta verkefninu sem er dásamlegt. Það er akkurat það sem er búið að vanta núna í einhvern tíma hjá þér. Og það sem að þú veist ekki er það að þetta er búið að hvíla þyngra á þér en þú gerir grein fyrir. Þetta er svolítið svona, þú ert búin að vera svolítið sofandi á verðinu gagnvart þessu, en þannig að þú þarft að fara að vakna það svolítið fyrir þessu, af því að það er svo margt gott í boði fyrir þig. Það er svo mjög stöðuleiki í boði og þú hefur stuðning til þess að þú hefur alveg ofboðslega mikið stuðning, mjög náið í kringu þig. Og mikla hamingju. Hérna er svolítið svona, mér finnst eins og að þú sér búin að vera svolítið að stríta við þetta einn eða ein, en þú ert með góða stuðning og mér finnst sérstaklega reynilega bara frá þínu nánustu fjölskyldu, nánustu vinahóp, nánustu samböndum og sérstaklega hér einhverju sem eru þér kannski aðeins eldri sem að ná kannski að tósa þig svolítið niður í jörðina, eru kannski jarðbundnari einstaklingur að þú og eins líka svolítið í tengslum við tilfinningarnar sínar. Og það er svolítið svona verið að leiða í gegnum hliðinu í þessa nýju hringrás sem að er svona á næsta leiti fyrir þig. Þetta var það leiðsögnin. Ég ætla að loka þessari leiðsögn með einu spili úr Mystical Shaman Oracle spjallinu. Og það er spilið The Gatherer, safnarinn. Skoða leiðsögnina sem fylgir því. The Gatherer. Þetta kemur úr þessum munum sem safnarar og veiðimenn. Að safnarnir voru þeir sem að söfnuðu gjöfum jarðar og náttúrunni. Fræ og hnetur og ber og allt það. Safnarnir eru þeir sem að skaffa fyrir aðra. Og það er verið að minna þig á að líta til efnisins og verkfæranna sem þú hefur nú þegar við höndina. Þú þarft ekki að finna upp hjólið. Þú hefur meira en þú gerir grein fyrir. Allt í kringu er tilbúið fyrir þig. Og alls ekki gleyma þér í einhverju skortshugsun. Þú hefur alveg nóg. Þú þarft ekki að upplifa skort. Ekki í einu né neinu. Þú þarft ekki að leita langt fyrir skammt. Og vertu þakklátur fyrir það sem þú hefur. Mér finnst þetta vera svolítið að koma til þín út frá þeirri hugsun að þér finnst þú þurfa að gera svo mikið. Þér finnst þú þurfa að leggja svo mikið til markana. En það er verið að minna þig á að þú þarft ekki að leita langt fyrir skammt. Þú þarft ekki að stríta svona mikið. Það er nóg. Bæði fyrir þig og fyrir aðra. Þú þarft ekki að leita svona langt til þess að gefa öllum af þér. Það er alveg nóg í kringum þig. Og líka ákveðin áminning að taka það sem þú hefur og geyma fyrir þig. Gera þér svolítið forðabúr fyrir veturinn.
Það náttúrulega, við erum að fara inn í okkar myrkustu mánuði ársins og þá er svo nauðsynlegt fyrir þig að hafa bara andlegt þrek og orku til staðar fyrir þig í gegnum þann tíma. Þannig að ekki tæma bankann núna til þess að gefa öllum öðrum. Hugsa þig, hlustaðu á hjartað þitt, innsæið þitt, magatilfinninguna og hlúðu að þér. Þá er þessari leiðsögn lokið. Ég þakka kærlega fyrir mig. Ég vona að skilaboðin rati til síns heima, sönn og rétt og verði til gagns. Þar til næst.